Da ni newydd gael sesiwn a trafodaeth dda i ddweud y gwir. Mae'r chwiorydd yn arbennig o dda am drafod y pynciau sydd yn cael eu codi. Blwyddyn 1, sesiwn 4, ynglyn â chenhadaeth yr eglwys. Ac yna da ni'n gwylio a gwrando ar y fideo, ac yna mi oedd y cwestiynau'n deillio allan o'r deunydd oedd ar y fideo gan y sylwebwyr yn y fan honno. Be dda'n ni'n neud yn y eglwys ni efo'r Ffordd, oedden ni'n drafod o yn yr ysgol Sul, y dosbarth oedolion yn yr ysgol Sul yn ei drafod o, ac oedden ni'n ffeindio fo werthfawr iawn. A oedd yna bobl brosesau fi yn y cylch yma sy'n rioed wedi cyfrannu o'r blaen o gwbl, ddim yn cynnig gweddi, ddim yn trafod o gwbl, ond ers gwylio cynllun y Ffordd wedi o'r newydd dweud, wel, dwi eisiau rhannu'n mhrofiad i. Ac mi oedd hynny'n bleser i weld, a wirioneddol, da ni'n gweld pobl yn cael hyder o'r newydd felly i drafod i ffydd. Mae'r adnodd wedi cael ei becynnu at ei gilydd, mae mor hawdd i'w redeg. A mae hynny'n gymaint o fendith i ni fel gofalaeth sy'n stryglo falle gydag amser ac adnoddau i baratoi. Felly mae'r cyfrwng yma ni'n gallwn ni ddefnyddio mwy i'r dyfodol. Mae pobl ifanc yn arbennig iawn. Maen nhw'n gwylio rhywbeth chwarter awr, 10 munud, ond maen nhw'n wylio 2 funud. Ac os da chi'n dal i sylw nhw, mae'n bod i gyflwyno y newyddion da am Iesu Grist